Ulah bedenge yange karas bede yange karas ayda fe bu zemge alga ayda bu zemga. Повторение – мать учения. И хотелось бы повторить с вами местоимение. Төп килеш. Кем, нимә? Мин, һин, ул. Эйәлек килеш. Тимәк, эйәһе, хужаһы. Кемдең, нимәнең? Минең, һинең, уның. Төбәү килеш. Төбәп әйтәм. Кемгә, нимәгә? Миңә, һиңә, уға. Төшөм килеш. Нимәнелер төшөрөү. Кемде, нимәне? Мине, һине, уны. Сығанак килеш. Ҡайҙандыр, нимәнәндер сығыу. Кемдән, нимәнән? Минән, һинән, унан. Урын ваҡыт килеш. Урыны, ваҡыты. Ҡайҙа, нимәлә, ҡасан? Миндә, һиндә, унда. Мин, я. Минең, минеке. Мой, моя, моё. Һин, ты. Һинең, һинеке. Твой, твоя, твоё. Ул, он. Она. Уның, уныҡы. Его, её. Беҙ, мы. Беҙҙең, беҙҙеке. Наш, наша, наше. Һеҙ, вы. Һеҙҙең, һеҙҙеке. Ваш, ваша, ваше. Улар, они. Уларҙың, уларҙыҡы. Их. Да, обратите внимание на окончание для более легкого запоминания местоимений. В паре мин, хин, бед, хед всегда одинаковое окончание. Немного капризничает ул, меняя свою последнюю букву на «н». Кстати, это самое капризное личное местоимение, но во множественном числе улар буквы не меняются. Уның һүрәте ғәжәп матур. Его картина удивительно красива. Кемдең һүрәте? Уның һүрәте. Айтуар, һинең оҫтаханаңда шул тиклем рәхәт. Айтуар, в твоей мастерской так уютно. Бындай оҫтахана һиңә илһам бирә. Такая мастерская дает тебе вдохновение. Уны илһамландырған һүрәттәр күбында. Здесь много вдохновляющих его картин. Айтуар, аңлап торам, һинең өсөн олатайың һәм әсәйең иң яратҡан башҡорт рәссамдары. Әйе, Ә кем һиңә тағы ла оҡшай? Ахмат Лутфуллин иң бөйөк рәссам. Ул да миңә оҡшай. Мин Нәйлә. Башҡорт һынлы сәнғәтен Әхмәт Лутфуллиндың ижадынан башҡа күҙ алдына килтереү ҙә ҡыйын. Башҡорттоң милли асылын, ябай кешеләрҙең кисерештәрен ул тарихи темаларға төшөрөлгән һүрәттәре, замандаштарының портреттары аша асты. Уның бар һүрәттәре лә хәҙер классикаға әйләнде. Ул Советтар Союзының халыҡ рәссамы тигән иң юғары исемгә лайыҡ булған ижадсыбыҙ. Ауырлыҡтар күреп үҫкән ябай ауыл малайының ошондай бейеклектәргә үрләй алыуы үҙлек йәшәү, тырышлыҡ өлгөһө. Халҡына, еренә тоғро, ихлас ир уҙаманы әлегә тиклем иң билдәле, иң яратҡан рәссамыбыҙ булып ҡала. Минең дә бер туғаным, билдәле рәссам. Кем? Кем? Үҙегеҙ белегеҙ, ул Өфөлә тыуып үҫкән һәм күренекле ғалимдың улы. Уға нисә йәш? 50 тирәһе. Ул ҡайҙа уҡыта? Сәнғәт училищеһында. Һәм әйткәндә, Айтуар, ул һинең олатаң менән бергә эшләгән. Һүрәттәре ниндәй темаға? Тарих, рух, төрлө символдар. Бына ҡарағыҙ. Ниндәй матур.
Китаптарда олатаһы, атаһы, улы. Буындар бәйләнеше. Бұл Елил Сулейманов. Әйе, дөрөҫ. Ребята, давайте еще раз вспомним некоторые родственные термины. Әсәй, инәй, мама. Әсәйем, инәем. Моя мама. Атай. Отец, папа. Атайым. Мой отец. Ул. Сын. Улым. Сынок, мой сын. Мин атайымдың улы. Я сын своего отца. Кыд – многозначное слово. Это и девочка, и девушка, и дочь. Отдельно кыд употребляется как девушка, девочка. Но чтобы обозначить родство, необходимо указать, чья именно эта дочь. Это нужно понять из контекста разговора или текста. Уның кызы, его, ее дочь. Уның улы һәм кызы бар. У него, у нее есть сын и дочь. Зәлифәнең кызы Дилбәр, дочь Зәлифы Дилбар. Азамат Байрамгуловның кызлары Айгөл һәм Алия. Дочери Азамата Байрамгулова, Айгуль и Алия. В башкирском языке родственные термины имеют большое значение. По обращению можно сразу понять, кто перед вами, человек старше или младше. Агай – старший брат, дядя, мужчина старше тебя. Кусты – мырҙа, энекәш. Младший брат – мужчина младше тебя. Апай – старшая сестра. Тетя – женщина старше тебя. Һылыу – һеңле. Младшая сестра. Женщина младше тебя. Агай, апай говорят также в уважительном контексте. Это не переводится, поэтому принято оставлять само слово. Фарид агай – бик абруйлы кеше. Фарид агай – очень авторитетный человек. Туған родной. Ирәндек уның ике туған ағаһы, Айдель бер туған кустыһы. Ирәндек его двоюродный брат, Айдель родной братишка. Әсәй, беҙгә Дамир ағайыбыҙ килгән. Мама, к нам пришел наш дядя Дамир. Ҡартатай – дедушка. Ҡарт – старый, атай – отец. Ҡарт атай, ҡартатай. Ҡарсәй – бабушка. Ҡарт әсәй, ҡарсәй. Ейән – внук. Ейәнсәр – внучка. Олатай – дедушка. Оло – старший, атай – отец. Оло – атай, олатай. Өләсәй – бабушка. Оло – старшая. Әсәй – мама. Оло – әсәй, өләсәй. Также у башкира олатай принято называть старших братьев матери и отца. Ялил Сулейманов – әсәйемдең ике туған ағаһы. Джалил Сулейманов – двоюродный старший брат матери. Ялил Сулейманов – минең ике туған олатайым. Джалил Сулейманов – мой двоюродный дядя. Минең олатайым Ялил Сулейманов киң билдәле башҡорт рәссамы. Ул күренекле галим фольклорсы, Әхмәт Сулейманов менән абруйлы педагог Флюра Сулейманованың улы. Рәссамға бала саҡтан уҡ халыҡ тарихын, ижадын, ялаларын тәрән аңлау һәләте һалынған. Кешеләр, тәбиғәт, хайвандар барыһы ла мәңгелек йыһан ҡанундарына буйһона. Уның һүрәт геройҙары туған еренә тамырҙарын йәйгән кешеләр, ил тотҡалары, ил һаҡсылары. Шуға ла улар тауҙарға ла, имәндәргә лә оҡшап китә. Ялил Сулеймановтың һүрәттәре боронғо символикаға бай. Уларҙы ҡараған һайын үҙең өсөн яңы мәғәнә асаһың. Әмә йыш ҡына Ялил ағайҙың дуҫын, Таңсыфан апайымдың уҡытыусыһын осратам. Амир Мазитовмы? Әйе, ул сәнғәт институтында уҡыта, ә беҙ бергәлә йәшәйбеҙ. Миңә уның ижады бик оҡшай. Әмир Мазитов күренекле башҡорт рәссамы һәм педагог. Ул тиҫтәләгән йыл Өфө сәнғәт институтында уҡыта. Республикала билдәле байтаҡ рәссамдар уның уҡыусылары. Әмир Мазитовтың һүрәттәре символдарға ифрат бай. Уның һүрәттәрендә тирмә, ҡуласа, арба, тирмән таштары барыһы ла тәрән мәғәнәгә эйә.
Тирмә ул атай-олатайларҙың донъяуи фәлсәфәһе, тарих арбаһы, ваҡыт ҡоласаһы. Киң ҡарашлы рәссам халҡыбыҙҙың донъяға, ғаләмгә, йәшәйешкә мөнәсәбәтен асырға ярҙам итә. Хәҙерге заманды боронғолоҡ аша байҡай. Ул үҙенең ижады менән башҡорт һынын сәнғәтендә символдар аша фекер еткереүҙең яңы мөмкинлектәрен күрһәтте. Азалия, һин әйтмәнең. Әйе, Азалия, һиңә башҡорт рәссамдарынан кем оҡшай? Зәңгәр күлдәкле кыз. Касим Дәүләткилдеев. Оҡшай инде. Ундағы ҡыҙ бит һиңә оҡшаған. Эйе шул. Шундай уҡ тыйнаҡ, һөйкөмлө. Ҡасим Дәүләткилдиев, башҡорттарҙан беренсе профессиональ рәссам. Ул 1887 йылда хәҙерге Башҡортостандың Благовар районында тыуа. Бик иртә етем ҡала һәм Өфө ҡалаһында туғандарына тәрбиәләнә. Гимназияла уҡый. 1907 йылда һәләтле егет Петербургка юллана һәм юғары художество сәнәғәт училищеһына уҡырға инә. Һуңынан художество академияһына ирекле тыңлаусы булып алына. Әммә һаулығы насар булыу арҡаһында академияла оҙаҡ уҡый алмай. 1917 йылда Өфөгә ҡайта һәм ғүмере буйы бында йәшәй. 20 һәм 30 йылдарҙа халыҡ сәнғәте әҫәрҙәрен йыйыу өсөн экспедицияларҙа йөрөй. Халыҡ тормошон тәрән өйрәнә. Шуға ла уның һүрәттәрендә халыҡты ихлас яратыуы сағыла. Ярай, тыуар, беҙ ҡайтайыҡ. Ҡунаҡ иткәнең өсөн рәхмәт. Хәҙер ҡанатланып ҡайтабыҙ инде. Айсулпан, әллә рәссам булырғамы? Хәҙер мин дә рәссам булғым килә. Бик күңелле кис булды. Әйе, рәхмәт. Көтөп ҡалам.